Tu CNO CNDF hi min cu an thu taktak maw, min thutnak lei in kal taktak maw, zei kong na theihmi thawngpang a um maw ti kha mipi sinah an van in halmi tete si cu kong ti cu nangmah nih na pumpak sining, na ruahning, na hmuhning te van kan share ding in upatnak he caan ka van in chanh he kaa lawm tuk ee. Ok, siseh. Ah, hla ngaih lio pi si le bia van tenh zong kha a van laklawh ngai. Zeicahtiah cun hopo kan lungleng cio kan feeling cio caan si le ti. Sihmanhsehlaw tawifiannak kho chung chim ka duh i atu lio kan pakhatnak kan biahalnak ah khan atu lio kan boruak kan ral tuk ning kan sungh ning kan awn ning hei ti hrawnghrang kha cu nan mit hmuh kuttongh bantuk dirhmun kha a si ko i atu lio caan ah cun Thantlang zong cu a kam in kan um nain a chung kan hei lut lo le te. Sihmanhsehlaw kan ralkap pawl atu an dirhmun ah an tha a chia lo, an ṭhawng ko. Zeicahtiah cun kan miphun huappi in kan cawlcanghnak ah atu bantukin fawt ngaingai in thazaang pical in a rak ra thluahmahmi kha biatak te kham awk kha kan dirhmun le kan sining hoih in i kenh caan um caah khan atu bantuk kan tonmi si caah khan hi kong ah hin cun atu dirhmun ah Thantlang te an rak phakmi kong ah hin ral kan sung tinak pakhat hmanh um lo. Cu hlan ah pakhat te hmanh ka chim cang kha kan rak penmi a um lo i sihmanhsehlaw atu ah khi vialte kan control khawh rihmi le a chung kan um khawh dih rihmi khi teinak tampi kan hmu ko. Sihmanhsehlaw a dih donghnak taktak kan goal kha Hakha, Thantlang, Falam, Tedim hrawng hna Tonzang hrawng hna sungh le va lak lo ni lai a rel lo. Zeicahtiah federal democracy kan khel ko si kan khel ko caah khan kan goal taktak cu zeitluk in dah tlangcung hriamtlai pi huap in Min Aung Hlaing kha kan norh khawh i Naypyidaw a si ah khika lei hrawnghrang tiang dirhmun in zeidah kan timi nih khan lai a rel te lai caah khan atu kan dirhmun hi independent kan khel lo caah federal democracy kan i tinh ko caah khan sungh awn timi tahnak lam ah tahfung a um lem rih lo. Atu kan dirhmun hi kan ṭhawng ko. Ram chungah hmun khat in tlangcung hriamtlai a tam u vialte an i komh thluahmah lio le an timhtuah lio an tuk lio pi a si ko caah khan kan khelmi huap in zoh si ahcun kan sung naisai lo timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. I pahnihnak ah kan CBC cu kan ziat thar pa nih a bia chim ani khi ca zong a tial tuk bal lem lo le holh tuk mi a si lem lo i amah khi Hakha hrinsor kan ti lai cu te khika a rong kai mi si tikah a ca tial mi kha nan van rel cio lai mah kha kha keimah a si zong a ho paoh in nan tial cio mi kha si a nu nu a pa pa kan tial cio ko nain minung timi kha rian le si dirhmun nih a pek caah ani a van tial caah khan a van hot khun mi kha si i a hot ding zong cu si a ruang cu CBC USA khi kan kan lu bantukin kan hmuh mi hna an si caah kan dothlennak caah ti i i funtom ṭung lo ahcun kan hnabei nan sei lo a ti tikah a hmaan ngaingai ko. Asina bel tein funtom nang lam hi an kawl maw ti kha kan zoh ve hau. Kan an kawl cuahmah ko. CNF an sia, CDF an sia. Chin miphun khuakhat le khuakhat hmanh hi tluk holh ai dangmi mah tluk in kan i funtom khawh man in kan ṭhawng ngaingai ti ka hmuh caan ahcun i hriamtlai cio kan si tikah duhsah tein kan i funtom lai cu ta. Asinain nan i funtom lo ai pat, nan ṭhawng lo ai pat, khua hmanh nan la kho lo ti thazaang chuah duh lo i bawmh duh lo tu kha a palh deuhmi tu a si. An i funtom khawh nakhnga kha kanmah nih an herh ning in an thazaang kan ṭhawnter i hriam le nam a si zongah zei bantuk a si zongah a olnak cun Khrihfabu lei nih hriam le nam rian le kuan cawknak cu kan i har deuh nan ti zongah an din an ei paw vialte tel zong khi kan chuahpiak hna seh minung hi ti si a fah cang ahcun ruahnak a pit thin zong a tawi i pakhat le pakhat i chawnh i biak zong a bia a kal kho lo cu. Cucaah cun harsat tuk lio ah a khi dirhmun in a zingzan ei awk an har lio caan i ral an tuk pah lio ah van i funtom ṭhipṭhep timi cu Khrihfabu hmanh nih kan tuah kho lo pi. Pastor lila hmanh nih an tuah khawh lomi rian kha si. I atu tluk an kan kalpi mi khi atu kan dirhmun ahcun an ṭhawng ngaingai ko dawh. Cucaah cun an i funtom khawh le khawh lo hngak lo khan kanmah nih kan si khawh tawk khan kan bawmhchanh hna i kan thawh dingmi le kan tuah dingmi kan tuah si ahcun ai funtom ko lai timi tu kha keimah ka hmuh ning cu si. A bia kha a palh lo, asinain a hmanung le a hmasa kha a thlen. I funtom hnu lawngah bawmh ding kan i Laimi kan zia ṭheo ah a ṭhawng hnu lawngah bawmh kan hmanmi kha kan i palhmi cu a si. Cucaah cu an funtom khawh nakhnga kha CDF a siah CNA le an siah zei cio an siah duhdim deuh te kan chiah khawh hna cu an funtom ko lai ti tu kha cu mipi nih kan hngalhmi si ko caah mah kha a bia te kha a lawk zeihmanh ka ngei lo. Asinain kan tuah kan ṭuan hmasa i kan kut kan samh hmasa hnu kan zoh hna lai cu kan samh lo bupi in kum khat ah thong 30 thong 40 hrawng hra lawng hei bawmh in CBC USAP min a pumi pi nih phai kan bia tu kha a ngan tuk deuh hmasa sual tu khan cun kanmah tu kha zeidah kan i palh timi kan zoh a hau. Cucaah cun pastor te an si a ho si kan respect hna lo a si lo. Asinain mipi nih bochanmi an si caah zei bantuk an chim an relmi zong kha zeidah kan tuah hmasa timi cu kan zoh a hau. I kha kong zawn te ah a hmasat in CBC zut e hi zakhat zakhat bochanmi an si. Kan pale nih 12 million tiang an ranmi ah zeidah a cang ti kan hngalh dih. Asinain a vaivuan ning tuk in kan holh lo kan vai lo kan holh ke kan ralkap CDF CDA kan si ate ka kha dirhmun kan si caah khan kan kut kan samh hmasa tu kha cu a biapi lai timi te tu kha van chim ka duh i cun cun atu a donghnak cem kha a tawifianak van chim ko caah khan a van biapi ngai i chimrel ding hlei zong khi um lo asinain kan atu tiang kan theih tawk si ahcun Kawl ralhrang nih i thawh riangmang in CNO CNDF kha sawm kha si lem lo ti kha cu hmuh a si. Anmah tu nih khan kha rak kan cohlang ve ko u ti tu deuh kha va hnursuan deuh tu kha a si. Cucaah cun min an thut cang ti tiang kha cu hohmanh nih kan hngal lo. Asinain ha an i tinhmi kong ah khan min an thut ah teh ral in kan hmu hna lai maw timi kha biapi ngai atu ka chim dingmi te hi mipi zong nih an ruah thiam lai i a cheukhat nih min an thut cang si ahcun CNO CNDF hi kan ral bak an si ti kha kan hmuh men hna lai ma kha kha kan hmuh hmasa kha a si lai lo timi te kha ka van chim duh ta. Phun atu ah ka duhmi cu atu ah NCA min thumi cu an tampi ko i a thu he thu lo kan va um lai i a sihmanhsehlaw an thut hnu ah zei bantuk an cawlcangh timi an ngeih lai. Atu ah ZRA te hna cu anmah sin bak ah an ṭang lawlaw i kanmah an kan doh tikah annih cu kan ral an si. Asinain CNO CNDF nih hin va thu hna sehlaw dai tein va um ko hna sehlaw an duh le Falam va remh ko hna seh. Asina belte in anmah ṭhithruainak tangah raltuknak an cawlcangh lo si ahcun kan ral bantuk kan hmuh hna ding tu kha cu a si lem hnga lo kan palh deuh hnga. Sina belte in anmah tu kha ZRA bantukin ral hmaisuang bantuk ah hmanmi an si i an i tinhmi le an ruahmi kan ti lai cu cu hlan ah kan a rak atu balmi kan si caah khika hmun hrawnghrang kha cawlcangh an timh tu ah khan cun ral hmun kan va hmuh te hna hnga. Sihmanhsehlaw min an thut tiang ah hin cun kan ral an si tiah cu ka hmu lem lo. A ruang cu unau kan si ko caah khan minung timi cu thih lai ah cun mah him bawmnak cu kawl phung si aho mawi phut phung si lo. Kha caah khan kan cuanh ning hna tu kha mipi nih min an thut cang a si i remdaihnak an tuah i anmah pahnih karlak te i an i rawl thiam an va kal ko tu khan cun lung cu a tling lo nain ral hmu hmuh lo ding sihmanhsehlaw kanmah ralchan in raltuknak an i tel si ahcun khakha cu kan ral bak an si caah kan ti khawh chungin kan doh hna cu a hau. Mah khakha kan ralbawi te cheukhat nih an khurkhur a zong kha a si lai tiah ka zumh i kan i chawnh hi khat zongah sihmanhsehlaw atu kan dirhmun ahcun anmah zong kha ai ṭhen bantuk in an um. Sihmanhsehlaw zumh thu ding le zumh lo ding timi kong ah khan ruah awk a har ngai. Asinain kannih nih kan cuanh dingmi tu cu an va i fonh ah fonh lo ah kan ral bantuk i an can i kanmah an kan tuk doh si ahcun kan tuk kan doh ve hna cu kan rian a si. Sihmanhsehlaw atu dirhmun tiangah anmah an ralkap an luzik lei tiang nih cun kanmah lei a si nih kan ralbawi sinah an chimmi ṭha tein official bantukin kanmah CNA sinah khi ralkap dirhmun in ṭuanvo a ngeitu bik sinah an chimchawnh ning zoh a si ahcun kha kannih hi ralkap hi kan him ko hi zeihmanh hi kong kan i pehtlai lo. CNO cheukhat nih anmah nawl an kalpi mi si caah kannih cu hi kong ah kan i tel bak lo kan thiang hmunkhat te ral kan tu lai kan do lai timi kha mi an pekmi si. Cucaah cun mah kha bantuk thil kan theih ko bu khan kan ral nan si ko nan kan hlen lai ti zong kha by phone ti on ṭha lo. Cucaah cun an cawlcangh ning hoih in kan zoh lai i kanmah lei kap dohkalh an um si ahcun zakhat zat kan ral kan si te ko lai. Sihmanhsehlaw atu tiang dirhmun ahcun ahohmanh nih unau kan sinak cung khan hlawt hlei ding an um lo. Anmah le an karhlannak cung te kha theihthiam piak in pakhat le pakhat kan cawlcangh ning tu i zoh in hmailei kong ah kanmah caah ral an can si ahcun ral an can bantukin vai tawlrel te hnga. Sihmanhsehlaw atu tiang dirhmun ahcun minthutnak taktak cu an ngei cang ti ahcun kan thei rih lo. Asinain a cheukhat nih cun an kalpi mi kha lam tluan cu an zawh thluahmah lio si caah atu kan dirhmun ahcun fimkan tein kan um a hau. Zeicahtiah ar i tu balmi, ai do balmi, a rak kan zuan hnawhmi an si caah khan sual kan phawt hna ti si loin ralrin tu kha a biapi i kan ralkap zong nih mitṭhep lo tein thinlung fimhar tein an zoh ko hna timi te kha kan mipi sinah van chim ka duh tampi ka lawm e. Caan van la ta law comment nak siseh thazaang peknak siseh tangka thongriat kan i duhnak thongriat ah hin 700 kan i duh i Pu Cung le Pu Thawng nih an van ka kuatmi ka kuat chih khan cun vei thong sarih le zanga si lai zanga hrawng ti lawng aa duh lai ku siang upatnak he nangmah sinah caan ka van chanh ka lawm e. Siseh, tampi kai lawm. Zan zong a tlai pah kan far le hi nan van i pekchanhnak nan zuamnak nan kiang zong a fak lai nan ṭhutnak zong a lin pah cang lai nain miphun ram ca van i pek ahcun kan upat hna. Pi Dim Dim nih tunai na van sakmi te kha ka thinlung rian a ṭuan ngaingai. A ruang cu in tleicia Pu That Ci nih kanmah chan lio cu captain rak si. That Ci hi Hriangkhan a si. Mah nih hin mah hla hi a rak phuah kan ti lai cu or a nu nih maw aho ti cu ka thei lo nain amah ka in rak theihmi hla si. Na atu kha a thar in na van thar chuah ṭhan i ngaih a chia lung a leng keimah hi 90 kum nga kan ti lai cu te. Mah hi ah hin zeidah ka feeling te cun mah na hla te kha hringtu ka nu nih hin a rak ka thlauh. Khua hi ka rak tlung i sine ka kal hnu ah kha ka ka, ka fahniang zei kan ti hnga nang hi cu na u zong a kal ko cang cah hin nu le pa sin te um ko tiah rak ka thlauh. Cu ahcun ngakchia lung kan ti cu ka rak i thawh i ka nu kan rak rak ka thlauh hlah ka ti em sik ṭhin te hi ka rak i tlaih i ka nu cu na ka thlauh ahcun na ka kan kah lai tiah ka rak ti. I hringtu ka nu nih cun a ka fa mah tluk te inn khurkhua na ruah ko i miphun ram ca ti ko si ahcun kan thlauh ti lai lo va kal ko ne rak ka ti. Ka chim duhmi cu mah hla na van sak paoh na ka theih paoh khin hringtu kan nu le an rak kan dawt ning le ka van khansa ka van feel tikah khin ram kanmah lio chan i ramtang i a ummi caah cun a rak fak tuk hringhran. Atu chan bantukin telephone zong um lo zei zong um lo bang diat kan kal hmanh ah khin ni 20 le ni nga ni ruk kan rau kan ke bang kan kal cu tluk cun a harmi kan rak ton tikah nu le dawtnak te nu le nih an rak kan sian lonak hringtu nu an dirhmun in an rak tuarnak khansanak vialte kha atu tei cia Pu That Captain That Ci nih a rak phuahmi hla te kha thar van thar chuah ca khan mah hi hla te hi atu lio i kan ralkap a ṭuan cuahmah mi hna zong nih ṭha te an rak ngaih ko lai i zeitluk in dah miphun ca rian an ṭuan lio ah hin hringtu an nu le an pa nih an sian hna lo si hmanhsehlaw miphun ram ca tiah cu bantuk harnak vialte pah in an kalmi cungah hin kan miphun vialte zong nih upat pek le bo khi zei kan ti lai bawmhchanh kan kan daithlan lo ding kha a biapi ngaingai. Tuzan caan zongah a hleikhun in kan miphun le kan ram ca tiin zaanghlei a cawitu vialte kut a samtu vialte nan cung kan i lawm. Atu a tlawmpal ti lawng ai duh caah khan atu a van fungkhat fung hnih hrawng an van sak dingmi chung te khan thongriat kan tling khawh nak hnga kha zaanghlei van kan cawipiak ko timi te zong kha van chim ka duh. Kan farle nan dihlak cungah ka lawm tuk hringhran timi te khan ka bia ka donghter ka lawm.